Pragat. Pragat ja sing gitu. Gitu. Liang ya. Jang liang. Wah, bat-baté. Bapus ngono. Setut wah kembali gitu. Engkén? 1-0. Saya kan sing artinya saya ini kan anu apa anu? Deng adeng nak bungut ngomong. Bungut terbungut buaya gini. Artinya saya tuh artinya tidak rugi punya anak buah ci gitu maksudnya gitu, ngerti, Pak? Wah, anak buah dadi bos kan. Wah, patuh dadi pemulung. Tapi kan apapun pekerjaan itu kan yang penting kan halal. Oh, halal. Sing manapo helel, Nas. Makane iraga jani harus kene, ngelah otak anggon berpikir. Oh, pikirin malu. Do engal-engal memutuskan sesuatu. Oke, kita patut tahu. Kita patut nih.